Hello and welcome to Hornbill TV. Moi apuna host Akivito, aru etu ase Nagamese News Roundup. Nagaland te bosti bosti bitor te mati boundary karne jhamela hua to notun kotha nohoi. Aji bi Tizit bitor te duita bosti majote jhamela hua laga khobor paise. Etu mati jhamela to Yanyen bosti, kuntu ke region bi koi, aro Yanyu bosti duita bitor te hua ase. Khobor pa hisab te aji phujor 1 baji adha nishina te hoise. Yanyu bosti laga chairman Nao Bo pra Hornbill TV koise, aji phujor 1 baji adha nishina te 11 bosti laga manu 2000 manu upor ahi kena Yanyu bosti laga kheti bari, kheti laga ghor, anaras bagan, tea garden, kol ghas aro dhan kheti sob kati di kena biya kuri dise koise. Tai aro koise, 2000 manu upor ahi kena phujor 1 baji adha pra loi kena 4 baji nishina tok eneka biya kam kurise koise. Yanyu bosti manu la kheti pra bari sob biya kuri di kena ase aro bosti manu bishi dukh pabole ase koise. Etu jhamela upor te Hornbill TV pra police officer ekjon ke kotha kurise. Police officer pra Hornbill TV ke koise, itya situation to under control te ase. Aro administration bi spot te ahi kena ase, aro police force khan bi deploy kuri na ase koise. Etu jhamela te kheti bari nohoile dusra casualty to nai koise. Taliban khan pra protesters khan Jalalabad te Afghanistan flag dhuri kena protest kuria humoi guli mari kena duijon ke murai dise. Taliban khan pra Afghanistan rule kuri loi khilaf protest kuribole aji dozen manu Eastern Afghanistan city Jalalabad te jama kuri kena Afghan national flag khan uthai thakise. Protesters khan tricolor Afghan flag wave kuria humoi video kunba te dikhi paise, Taliban fighters khan pra guli kunba fire kurise aro manu jama kuri thakia khan ke lathi lui kena khedai dise. Itya Taliban khan pra takhan la nijor flag kuntu buga color ase aro Islamic kotha pra likhia laga to takhan seize kuri loi jaga te uthai luise. British pra 1919 te Afghanistan rule kuri lua khotom hua laga nam pra Afghanistan pura te flags khan utha dikhi paise. Assam aru Mizoram laga majote police forces khan jhamela hua 3 hafta piche te Tuesday te aru bi guli maria laga incident pra jhamela thakia border jaga te tension uthia koise. Mizoram pra allege kurise ki Assam police laga personnel pra guli mari kena ekta civilian ke jokhom kuri dise. Kintu Assam pra aru koa ase takhan alag side pra guli maria nimite wapas marise. July 26 te etu duita North Eastern states te jhamela hua karne sat jon laga jan jaise aru etu piche te situation bhal kuribole karne kotha khan koi thakise. Mizoram laga Kolasib district DC H Lalthianglana pra PTI ke Tuesday te jhamela hua laga koise ki Aitlang area kuntu Assam laga Hailakandi district ke border kure tate phujur 2 baji te hoise aru etu te Assam police laga guli pra ekjon jokhom paise. Hailakandi SP pra bi guli mara mari hua to confirm kurise kintu details dibole mana kuri dise. Hoilebi duita sides te bi casualty report hua nai koise. Assam laga ekta senior district official pra news outlet ekta ke koise, Bilaipur pra border te rasta MGNREGA laga under te manu khan kam kuri thakia humoi Mizoram side pra miscreants kunba Darasing Hills laga upor pra andhera thakia te guli marise koise. Aru etu nimite Assam police pra bi wapas guli maria koise. Etu incident nimite Serispur Tea Garden aru etu laga osor thakia jaga khan te indefinite curfew dali kena ase. Nagaland la aji COVID-19 status ena ase. 57 notun positive cases dhurise. Etu khan laga majote 22 Dimapur pra thakise, 17 Kohima pra thakise, satta Mokokchung pra dhurise, tinta Longleng aru tinta Wokha pra dhurise, duijon logote Phek pra dhurise, aru ekta ekta Kiphire, Peren aru Tuensang pra positive hua dhurise. Aji 88 manu bhal hua te Dimapur pra 41 thakise, Kohima pra 19 jon, Mokokchung pra aat jon, Tuensang pra aat jon, Peren pra choi jon, Wokha pra panch jon aru Kiphire pra ek jon bhal hoise. Dimapur pra aji ek jon laga jan jaise. Itya 66 manu COVID hospital te admit hoi kena ase aru 903 manu home isolation te ase. Aji la sample positivity rate 3.36% te ase. Itya moikhan ekta chutu break loi na ahibo, sai thakibi Hornbill TV. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart Code. Right. It is not Welcome back. Aji Kohima te CM's Residence Complex laga banquet hall pra tribal bodies khan logote consultative meeting luise. Meeting te Chief Minister Neiphiu Rio pra koise, Peren aru Dimapur laga majote bishi deri pra administrative boundary laga demarcate pending thakia laga upor kotha koi kena mon milai kena settle kuri dibole lage. Boundary te thik pra demarcation na kuria nimite administration aru itu duita laga districts te border areas thakia khan te develop kuribole digdar hoi ase koise. Mamla ke pending rakhia toh manu laga bhal nimite nohoi koise. Health and Family Welfare Minister Pangnyu Phom pra head kuri kena sarkar pra August 2019 te cabinet subcommittee ekta banaise, stakeholders sob ke log pai kena boundary finalize kuribole. Itu committee pra sob aspect sai kena aru ground situation sai kena administrative boundary banabole suggest kurise, kintu duita sides pra bi customs aru tradition laga kotha uthai kena itu demarcation ke manibole mon nathaka dikhaise. 16 point agreement laga clause 8 te customary laws karne tribal councils pra appellate authority hobole koa pra resolution karne tribal body ke solve kuribole digdar hua mamla khan dile bhal hobo koise. Sarkar pra itu nimite Nagaland laga 14 tribal hohos khan ke log pai kena duita districts laga tribal leaders logote kotha kobole aru customary practice laga hisab pra mamla toh solve kuribole faisla kurise. We have discussed about the border issues within ourselves, that is Dimapur and Peren. And also about the Gaonburas, especially in town, whether there should be a Gaonbura or no, these issues also we have discussed. And thereafter, about the ULB issue also, and on women reservation, we have discussed about that also. And then the other issues are about our customary laws, because tribal hohos are the main people who are involved in implementing these customary laws. Now we feel, what we feel is that within Nagaland also, we should have these civil society organizations within Nagaland itself. Because in Manipur, we have this UNC, United Naga Council. So Nagaland here also we should have. And then if necessary, even in Arunachal or Assam also. And then after that, they can come together. Then they will decide on what manner they have to go about. Was held because the idea was mooted by all present, and therefore, in a day, as I said, we cannot immediately form, but that idea, as we have already shared, the agenda was shared, and all the tribes have given their point of views. So once the crystallization of this idea is discussed in the next meeting, I think whatever next step has to be taken will be taken after the consultation. So this is just mooting the idea. On ULB, shared, and in fact, it was placed in the assembly also. So they are well aware of the content of the report, but as I said, that some more round of meetings will be required before the final contours of the modalities will be finalized. Register of Indigenous Inhabitants of Nagaland laga mamla te Rio pra koise, Naga manu sob nijor laga bosti te root thake. Itu karne ancestry toh four tier verification pra verify kuribo. Itu piche te indigenous inhabitant ase koi kena register kuribo koise. Non-Naga tribes, Kachari, Garo, Kuki aru Mikirs khan bi kun takhan la ancestry Nagaland statehood December 1st, 1963 laga age te bosti bana laga ase, takhan ke Nagaland laga indigenous inhabitants ase koi kena register kuribo koise. Ekjon manu ke ekta bosti laga manu ase kobole paria toh khali village council laga hat te thakibo, kintu thik nathakia certifications thakile customary law laga hisab pra saza dibole bi koise. Nagaland laga ULBs te mahila karne reservation laga mamla te tai koise, biya controversy hoise aru kunba manu laga opinion te tradition aru custom laga khilaf ase. Itu karne 2008 pra itu laga election lobole napari kena ase. 2017 te koshish kuria pra law and order situation ulaise. Itu problem sabole August te ekta cabinet subcommittee banai kena thakia janaise. Hoilebi takan sobse bhal koshish kuria piche te bi progress kuribole paria nai. ULB elections khan lobole naparia nimite town te thakia manu khan ke takan laga life impact kuria issues khan uthabole napari kena ase aru development kuribole karne Finance Commission logote grants napai kena ase koise. Congress President Sonia Gandhi pra aji Wednesday te Ajoy Kumar ke Sikkim, Nagaland aru Tripura states laga All India Congress Committee in charge hobole appoint kurise. Kumar tu former IPS officer ase aru 15th Lok Sabha te Member of Parliament thakise Jamshedpur constituency pra. 2019 te Kumar tu Aam Aadmi Party pra resign kurina September 2020 te Congress join kurise. Itu age te Kuljit Singh Nagra tu Sikkim, Nagaland aru Tripura laga party in charge thaka ase. Hoilebi Nagra ke duties pra relief di kena Punjab Congress te working president hobole appoint kuri dise, Navjot Singh Sidhu ke assist kuribole ahibole sal Punjab Assembly elections te. Delhi court pra Wednesday din te Congress MP Shashi Tharoor laga against sob charges drop kuri dise. Tai laga maiki Sunanda Pushkar pra 2014 te suicide kuria laga alleged abetment connection te. Special Judge Gitanjali Goel pra Tharoor ke clean chit di kena koise accused to discharge hoise aru detailed order rukhi ase koise. Judge ke thanks di kena Tharoor koise absolute torture te thakise itu 7 aru half years to. Pushkar to city te hotel suite te muri kena paise January 17, 2014 rati te. Tharoor pra consistently sob charges deny kuri thakise preposterous aru motivated mati kena. Senior Advocate Vikas Pahwa pra court ke koise ki doctors khan cause of death to ascertain kuribo pare nai aru koise ki case of abetment to suicide against Tharoor to eku nai, khali police khan laga figment of imagination hi ase koina. Former Union Minister Shashi Tharoor kun currently bail te ase, case te tai ke charge sheet kurise Delhi police pra Indian Penal Code sections 498, husband or relative of husband of a woman subjecting her to cruelty, aru 306, abetment of suicide laga under te. Public Prosecutor Atul Srivastava pra koise ki Pushkar to mental cruelty undergo kurise, kuntu pra tai laga bad health te lead kurise. Tai itu bi argue kurise ki itu accidental death thakia nai aru postmortem report te rely kurise, kuntu pra suggest kuri ki cause of death to poisoning pra ase aru itu to oral nohoile injected hobo koise. Tai koise Pushkar laga health to mental cruelty nimite biya hoise, nohoile to previously health issues thakia nai koise aru problems to stress aru betrayal pra shuru hoise koise. Dangor development ekta te Supreme Court pra Wednesday te maiki khan ke National Defence Academy te admissions lobole allow kuri dise. Center laga side pra Additional Solicitor General Aishwarya Bhati pra koise itu to sarkar laga policy faisla hobole lage, hoilebi Justices Kishan Kaul aru Hrishikesh Roy laga bench pra koise itu policy faisla to gender discrimination pra hoi kena ase aru center yate ekta constructive view lobole lage koise. Top court pra army ke bi khushi napa koi kena takhan maiki khan ke opportunity lobole bon kuri ase aru attitude change kuribole lage koise. NDA la exams to September 5 te lobole ase aru court pra koise admissions aru alag khan court laga final orders laga hisab pra hobo. Petitioner Kush Kalra pra alag ekta te UPSC itu sal June 9 te NDA laga Army, Navy, Air Force wings karne exam laga date janai dise aru exam to September 5 te thakia nimite maiki candidates khan digdar hoi jabo itu notification ke narukhai dile. Tai koise exam notice itu Article 14, 15, 16 aru 19 ke violate kure. Kile mane itu notice te safa pra likhi kena ase ki exam dibole paria khan to shadi noa mota khan ke hi mati kena ase. Age te bi Chief Justice SA Bobde laga bench pra March 10 te center ke itu plea nimite notice pathaise. United Nation Human Rights Council to August 24 te special session thakibo koise Afghanistan te serious human right concerns opor address kuribole, Taliban pra Afghanistan capture kuri loa piche te. Statement te koise itu session to Afghanistan, Pakistan aru Coordination of the Organization of Islamic Cooperation pra request kuria nimite kuribole ase koise. Itu request to 89 nations pra support kurina ase koise itia tak. Session te delegation khan to video link pra address kuribo koise. August 15th, Sunday te Taliban pra Afghanistan control kuri loise aru President Ashraf Ghani do country pra pulai jaise. Eneka hoa do Taliban khan Kabul te gusise, eku opposition nathaki kena. Taliban pra Afghanistan lui loa piche te former Afghanistan President Ashraf Ghani kun Kabul pra pulai jaise. Report hisab te tai etia Abu Dhabi te ase. Kabul News report pra sources koa quote kuri kena koise, Ghani to etia United Arab Emirates laga capital te ase. Olop age din te report claim kuria to Ghani to neighboring Tajikistan te jai jaise, hoilebi August 15 tak tai kote ase, tai laga location to confirm thake nai. Kabul laga Russian embassy spokesman pra koise, charta gari poisa bhorta thakise aro tai khan helicopter te dhalibole koshish kurise, hoilebi sob gusibo pare nai, koi kena RIA news agency ke koise. Ischenko pra tai itu te comment kuria to The Wire ke confirm kurise. Tai laga sources to witnesses khan ase koi kena. Ghani pra tai laga country polai jai laga stance defend kuri kena koise, tai Afghanistan chari kena polai ja to bloodshed nakuribo karne ase. Manipur laga Olympian judoka Likmabam Sushila aji wapas ghor aya de Chief Minister N Biren Singh pra tai karne ekta grand reception rakhise Imphal West District laga Luangsangba de. Sushila bi Tokyo Olympics te bishi ucha akha lui kena jaise, kintu medal jitibole pare nai. Chief Minister pra koise, Sushila pra medal hasil kuribole napari jaile bi sob manu tai laga performance ke appreciate kuri ase, aro judo te tai country karne bishi dangor prospect ase koise. CM Singh pra aro koise, sarkar pra athletes ekjun ekjun ke bishi ucha respect pra sai, aro takhan aya din te encourage kuri thakibo. Athletes khan mon dukh thakia homoi te aro bi encouragement dibole lage koise. Sushila kintu bishi khushi dikhi thakise aro koise ki tai wapas ghor te aya time pra manu sob logote bhal swagat pa to bishi khushi pa ai ase koise. Union Minister of State for External Affairs and Education, Dr. RK Ranjan Singh pra Tuesday de tai laga Jan Ashirwad Yatra Manipur laga Senapati District Mao Gate pra shuru kuri dise. Dr. Ranjan aro alag representatives khan state laga alag alag jaga khan de rasta pra jai kena manu khan ke kotha kobo aro takhan la digdari khan janibo. Dr. RK Ranjan Singh laga itu yatra ke Mao Council pra organize kuri dise. Nagaland Education Minister Temjen Imna Along aro official team ekta pra tai ke Nagaland pra Mao Gate tak punchai dise. Itu piche de Mao Police aro Senapati DC pra tai ke swagat kuri kena Mao bus parking de public meeting luise. Senapati Autonomous District Council pra bi alag reception ekta host kurise. Ranjan pra meeting de koise, PM Modi aro BJP National President JP Nadda pra North East develop nakurile India bi develop nohobo koa, itu nimite itu yatra bi organize kuria koise. Bhal governance anibo koile public khan logote jabole lage koise. North East ke develop kuribole karne notun schemes aro projects khan bana aro itu region pra panchta MPs ke minister bana khan mention kurise. Manipur do India laga foreign policy Act East karne important thake koise, aro maiki khan ke importance dia karne A Sarda Devi ke state BJP president banai dia koise. Dr. Lyoho Foze, Outer Manipur laga MP pra Mao Bazar girja laga mamla uthaise aro Sarda Devi pra bishi deri piche de Manipur ke seat dia nimite thanks janai dise. Itu thaka ase Nagamese News Roundup, aro news aro updates karne sai thakibi Hornbill TV.